Część pierwsza. Jezus ukrzyżowany. Ojcze przedwieczny, przez zasługi Syna Twego, przez upodobanie Twoje w nich i chwałę Twoją, przez nie wejrzyj na mnie, istną nędzę. Daj mi poznać siebie, daj mi w bojaźni i drżeniu ciągle przed Tobą trwać, z Tobą i w Tobie. Mówisz, żeś nic. A czemuż, obłudniku, trwożysz się przed względem ludzkim? Czemu smucisz się, gdy cię lekceważą? Przecież mówisz sami, żeś niczym i nawet takiego obejścia nie godzieneś. A z drugiej strony uważ, jakimi to względami jesteś zaszczycony. Oto żyjesz. Poruszasz się w Twoim Bogu, Panu Wszechrzeczy, a On Twej miłości pożąda sercem otoczonym cierniem, a pałającym w ogniu, a ozdobionym krzyżem. Uczcie się ode mnie, że jest miły i pokornego serca. Dzięki Ci, Ojcze i Panie Najwyższy, że dla mnie Syna Twego jednorodzonego na ziemię zesłałeś, by wycierpiał za mnie tak okrutne męki i by do Ciebie się modlił za mną. W mocy zasług i modlitw tych Chrystusa Pana błagam Cię, Panie, daj mi poznać siebie i Ciebie tak, iżbym się wyzuł ze siebie, a mieszkał w Tobie, a Ty we mnie. Weź, Panie, wolę moją, rozum mój, pamięć moją. Zwracam Ci je na powrót, a Ty rządź mną, kieruj mną. Wola Twoja moją wolą. Jezu na krzyżu, Tyś nauczycielem moim, wodzem moim i siłą moją. Gwiazdą wśród bałwanów życia mego, Tyś wszystkim. Przeto dzięki i chwała na wieki. O przepaści dobroci miłości Jezusa mojego na krzyżu. Ja to grzechami mymi tysiącznymi tak strasznie Cię umęczyłem na ciele i na duszy Twoje. O Jezu, niech pamięć, rozum, wola tylko Tobą będą zajęte. Puść mnie, Jezu, na krzyż z Tobą. Niech pokocham Go. Będę płakać, będę boleć,
będę dziękować, żałując za me ciężkie grzechy, które Cię tak srodzą męczyły. Thank you.